तो हेलो दोस्तों, आज हम पक्षी का नाम सीखने वाले हैं इन बर्ड्स। Meet chirping birds. तो चलिए शुरू करते हैं। पहले Peacock. मोर से बोलेंगे पिकअप। पिकअप मैंने मोर। Parrot. Eagle. Ostrich. Vulture. Hooded crow. Woodpecker. Rooster. Ostrich. Hen. Sparrow. Pigeon. Toucan. Swan. Duck. Seagulls. Bat. Owl. Owl. Bat. Seagulls. Duck. Swan. Toucan. Pigeon. Sparrow. Hen. Rooster. Rooster. Hooded crow. Woodpecker. Vulture. Ostrich. Eagle. Eagle. Parrot. Ostrich. Peacock. Peacock. Parrot. Ostrich. Eagle. Eagle. Ostrich. Vulture. Woodpecker. Hooded crow. Rooster. Rooster. Hen. Sparrow. स्प्रेव। Pigeon. Toucan. Swan. Toucan. Duck. Seagulls. Bat. Owl. Owl. दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक एंड कमेंट को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वाचिंग। Swan.